Kongaz küüyün kultura evindä 15 yılın süresindä yapılmadılar remont işleri, o üzerä, ani etişmäzdi para. Da 1,5 yıl geeri erli kuvetlär kablettilär karar çeketmää uşaklar için yapmaa hepsi koşuları, olsun neredä onnar zanaatlansınnar, haberledi Kongaz küüyün primarı Mihail Eser. Kultura evindä biz çekettirdik ilkin yapmaa, neredä bizim uşaklar oynêêrlar. Bizdä var pek islää ansamblimiz Altın Çöşmä. O uşaklar terliykan olmasın, kaçsınnar dışarına, birercä içindä yaptık. Onnarda olsun neredä diişmää, neredä lääzım oldu onnara gitmää birerä, nesmää, hepsicii olsun erindä. Onnarın muzıkalnıy şkolanın erindä yaptık. Aşaada var bizdä молодёжный центр, biz ona deeriz, ani orada çekettirdik, orası kaldı, başarılmadık. Biz onu bu yıl savaşêrız başarmaa, öteyä dooru bakacez yılın ikinci payında, nicä, neredä bulunêrız. Hem burada hazırladılar içenki içerlerdä, her erdä, neredä bizim vardı вокально-инструментальный ансамбль, neredä hepsicii, ne savaşêrız tertiplemää olsun, benzesin, nicä şindän uşaklar gelsinnär oraya sevgili, sevinsinnär geldiinä. Bizdä var çok uşaklar, neslerlär, angısı танцевальный gelerlär. Altın Çöşmä, bir dä var Graţiya. Orada 100 uşaktan zeedä onnarda ikisindä. Kongaz küüyün kultura evin yapısında bulunêr poliţiya uzmannar için odası, uşak hem dä büük yaşta insannar için bibliotekalar, Komrat kasabasının muzıka okulun filialı hem resim okulun filialı. Bu üzerä kultura evin zaametçilerinä etişmeer oda, nişannadı kultura evin öndercisi Matröna Kristeva. 12 bölüm var. Oraya girer hem oyun bölümleri, üç tane. Oraya girer vokal bölümleri, oraya girer estrada, вокально-инструментальный bölümleri. Oraya taraf girer. 12 bölüm. Büünkü gündä bölä bir büük kultura evindä er az. Neçinki bizdä, bizim Dom kulturada hem poliţiya bulunêr, hem музыкальная школа, hem художественная школа, hem bibliotekalar küçüklerä dä, büüklerä dä. Onnar çok er kaplêêrlar. Da bizim uurumuza, bizim işimizä kalêr az. Onun için biz savaştık biraz yapmaa, düzmää biraz kendimizä dä er, ani açmaa bizim bölümleri, işlesinnär orada. Kongaz küüyün kultura evinä gezer 197 kişi, angılarından 180 uşak. Kongaz küüyün kultura evin öndercisi Matröna Kristeva nişannadı, ani plana koyulu bu yıl açmaa büük odaları, ayırmaa deyni uşak vokal-instrumental ansambllerini büüklerin vokal-instrumental ansambllerindän. Zamandaşta Kongaz küüyün kultura evindä uşaklar hem büüklär var nicä 12 yaradıcılık zanaatlarına gezsinnär. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazak, OGRT haberlär.